Monkey. Teka! Ay, isa pa, matagal naman. Sige na, ano mo na. Yun o. Akin yan. Monkey muna, akin yan. Akin na, mag-monkey ka muna, monkey. Monkey muna, pakita mo doon, monkey muna. Dito kay mama. Please, giling-giling. Dito, sige ka kay mama. Mama, yun o. Dito muna, monkey. Please, giling-giling. Please, giling-giling. Gusto, hirap kuhanin. Monkey muna. Tingin muna kay mama, monkey. O, tingin muna kay mama. Parang nagpapatayin lang mo. Sus Mariosep. Wala na. Giling-giling ka muna, please. Please, giling-giling. Please, giling-giling. Tatayo kita dito. Ayun, gano'n naman. Gano'n. Ayun, sa ating Camila. Yung gano'n naman. Tingin na. Atas, please na giling-giling. Please ka muna. Please, giling-giling na lang. Last na. Please, giling-giling. Please. Ako na hawak, bawal. Diba? Ayaw mo. Hindi ka pa. Tapos paan. Dami. Pasok. Ay. Takas mo. Ikaw nga. Ganun. Para magkakaroon ng bubble. Dance mo na, baby. Ay! O, giling-giling mo na. Sa bunganga mo. Giling-giling. Dito na ipapress. Yan. Kanina ko sinubo na yan eh. Ba't mo na yung prep shot mo na? Ay, ligat. Upot ako. Ligasot ka. Nagulat ka muna, nagulat. Gulat mo lang, gulat. Paano daw gulat? Galit. Tawa. Iyak pa. Iyak, paano iyak? Paano pa iyak? Saba. Ganyan na, pasok ko ako ng salad. Yes. Magkano 150? Kasi Ano yung 4 pesos? i-save mo. Save mo na yan. Pinost ko lang, pero save mo. Mil, kaya muna tayo. Marito mo.